De rui becharte, sfáilteisteach a rístineo ag na fís an Ceardaíochta. Inniu, se go bra ríst sa má mutímo, gus breanna de blá aisteach seo fuorma. A mus an gáirtín maidin. Is an tanim na de blanda seo ná sistis. Tá cinál dílóg í aisteach ar mlá maicin sib cos le pápar. Agus maidin si den éráide tá cinál terim agus I gríomhóig nach bhfuil mór an isce baintló. A chudá seam san is le Tionscadal le Sin Tionscadal le tá muidíanga ná an Béar Bán seo. Tá chlú séad is á húil agus srúns béals bailile dhéal se breanú bán. Má tá síma go dhé seo dhéanga nniu neachlam fan lom. Is sé Béar Bán na dhéanga tastó se teohhaid. Tastó pláta tá dintas fápar, glisireach bán, glú, súla bréige, susúr agus pápar bán. Tóg an glú agus clúda an pláta fad leis an glú. Bhí cinnte ngeart glú úsáid. An sin, fáin glisireach bán, dúirt riontóg an nuas ar a pláta. Inis agus a glú I triomú ar a pláta tá sé námain an srún an béal agus na clús a tharint gon Béar Bán. Tosa muid leis a srún agus a béal. Níl gá ach croid a gcuis a tharint agus a sin líne síos ar a gcuis le chorcáil chéan taobh agus cúpa spotta seo sa siúd. Inis le na clósta cro siimplí eile. Curcail beidir nó cro mar seo agus ceann eile de gcuis seo. Níl táda le dinganis ach iad a dhearr amach. Inis agus an glú terim ar a pláta tá má gáil na súla chur I gramú gon phláta. Chur spot a glú seo stói agus brú síos na súla bréige chur ceanháin na taobh seo agus dearmad ceann eile a taobh seo. Inis tarring an srún agus an béal I gramú. Timpeall na taobh seo. Tá brú síos go deas. An nús ar an glisireach agus ar an glú. Inis, antan pláta bunás céan, chur glú ar íochttar an chluais mar seo, chur neartúin, chur ceann na taobh seo, níos mó glú ar a taobh seo, agus ceann eile ar a taobh sin. Tóg sé timpeall 10 númad anas go mbeidh sé seo terim. Inis, sin an Béar Bán cleachtaí na seagaí, má sib, bolig isteach a ríist máireach agus bei Tionscadal le Pádraig. Tásúlann go gcuinneó sib go maith go dtí sin, slán go fóil.